Ka Meghalaya Games ke Bandriu kala beteng syaka sengi ka balai ha ka bakinong yelehkai na keleng ke jela kila pen iya kasap ka phong jongki ha ke jingialehkai track and field baper. Ha ke jingya mare san hajar meter jongki shinrang u Daniel Lingdo wa lang na East Khas Hills District ulayo ya ka kerdan bah kli do da ka ba pendep ha ka por ka ba khandriu minit lai point sau second. U Crester John Pathau na Southwest Khasi Hills District bat uban job lang wanyang na West Khasi Hills kila bat ika kerdan ka baar bat ka balai. Ha kejinya kun jongki kentai ka glorify kurba jong ka East Khasi Hills District kala kuria katak maksiar da ka ba pendep ha ka por arpo minit khandriu point arpo second. Bot saka bala siudor Pathau Southwest Khasi Hills bat ka pernai kendai na East Giant Hills District ki bala kuria katak marupa bernong. Ha ke jinga kop hai jom la saki ya ki jingialehkai ba itenat bha ha ke ba usimian marak na North Garo Hills bat uterang en sangma na East Garo Hills baro arngut kila pendep ya ke jingjerong ke ba iwei point prapulai meter bat yasam ya ke kerdan beningkong u Primus Ronghi na Ribhoi District ulayo ya ke kerdan ke balai. Ha ke jinga kop hai jom jongki kentai ka Ribhoi lingba ka Rinalis ingti bat ka Andrisha Kleng kila yakai na ke benta ke tak maksiar ha ke jingjerong iwei point sanpoi meters ka Jerik Chi S Sangma na South Garo Hills kalara ya ke tak marnong ha ke jingjegai iwei point sapu meter. Ka jinga mare shispa meter ka dei ka wena ki jingialehkai bakong san jong ka tega sengi u Henry Yoga e Sangma ka North Garo Hills District ula job ya ka final jong ki shinrang da ka ba pendap ha ka por ka ba cutway point cut san second kat ba urenal di dhar ka West Giant Hills bat u hopeful son lingdo ka West Khasi Hills kilawan ba arbat balai. Ha ka jinya kop mare final ka bashi spa meter jongki kentai ka himon ki khayi na West Giant Hills District kala kini ya ka kerdan beningkong da ka bapendap hapo khatlai point nri punyo second but saka pringchi ar marak na South Garo Hills bat ka riyu ka rembai na East Khasi Hills. Ha ka final ka ba praspa meter u11 dekhar na East Giant Hills ulawan beningkong kat ba upara lokjong u Rishan Meki rengklem ula khor ya katak marupa kat ba u dae mirnti ki pakema jong ka West Giant Hills District ula khor ya katak marnong. Ha ka jinga kun joki kentai ka Bethlehem Grace Makri na East Khasi Hills kalawan beningkong da ka bakama ya ka por ka ba ar minute lai punyo point nyo pu ar second. Kamun langki kendai na West Giant Hills kalawan baar bat kadaplin wak lang na ka South West Khasi Hills kalawan balai. Di bonjob lang wanyang ngade na po West Khasi Hills District ngasal kai haki lais la sausin meta ngale kai Meghalaya Games mena how arajar arpeo ngale juga 800 bat 1500 jong arajar akuar ngale ka 1500 bat 800 ngana cik na dang change event sepetahi ki arajar apply mata putura dengan change event nga change 5000 bat 1500 yang mentang la buban le kai biasa ka 5000 bat 1000 ngana change event langsung komen yang nama mengalong ya kun lang bagi ya lang ya kenduk lang bagi senior jong ade bajeng kemilin ti jong kalong ba lakang lang kabala lang ban baro ki athletics umdai tang shimat handa ya baro lang bangin praktis bahaban ban poi kam jengai umdai ta posted lade mga Crester John Pathau na sa West Khasi Hills District te ngasmutna ba ayo ini ngajob ini silver medal medaksi 5000 meter te kane kasin gaban kong ba ngayle competition sa ka rilum jantia te ngasmutna ba kapit ka standard kala kamdan ni kendiat banyak compare bet ki snembal adep te kermen skem ba kini kinong penya dan kini ki association ki badan sa jantia kina improve isu na ko pawas ko por de kasin ka balai ka ngayle kai Meghalaya Games te habaro ki light scene nga 5000 10000 ngayle kai te ngayo silver medal te nga imat yang anak thok keteng silver medal te Meghalaya Games sia keren komik no te rabun ki ngayle kai ngate ngayle kai marathon so dang sudep haunu snembra dep madang suwan ngayle kai all India Police Game te ngayo silver haga marathon category Blay fibaro keteng juga ngedai balas sudah Pathau buat ngedai na Southwest Khasi Hills buat ngayle kaya ka 5000 te mitang ngayo ya ka silver mo te nasetenat mo ngamare mena ngi dan lang baro
kum to participate lang mo ni enjoy lang ngadto ita. Berarti baru kita nyawa kadai Daniel Indo Walang po East Casino District barangay Shimenta Athletics event 5,000 but 10,000 meter. Parang sudah pion medal po 5,000 meter belum medal. Kami tu sim rival lah Shimenta Bunsin North East game dulu national game dulu po North East game lah gold medal atli po national game kan kami naik boleh dulu iki organizer jangka 6 Meghalaya Games jangka biang mau jangka sa jaka bam jaka di eru no sudah
Rider number 1, beat number 01, warm and dive. On the count of 3, 2, 1.
who we are. We won't back down and we won't give up. We're striving forward and we'll reach to the top. We are the future, we are the stars. We'll fight till the end, 'cause that's who we are. We won't back down and we won't give up. We're striving forward and we'll reach to the top. We are the future, we